Оскуола бастакы кылааһын үөрэнээччилэрин күн бүгүн ааҕарга үөрэтэллэр. Онуоха Михаил Аввакумов сурук-бичик кинигэтэ көмө буолар. Кинигэ ааптара Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Сунтаар улууһун нэһилиэктэринэн сылдьан сүбэ кэпсэтиилэри тэрийэр. Мария Кобелянова салгыыр. Туллукчаан оҕо сайдар киинин саалатыгар сеттуонуттан тахсыбыт чоп курдук чуор куоластаах, үйэтин сааһын тухары учууталын үллээбит Михаил Аввакумов иитээччилэри уонна төрөппүттэри кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэр. Кини бу нэдиэлэҕэ төрдүс уһуйааны кытта көрсүһүүтэ. Өссө даҕаны Сунтаар иһигэр икки уһуйааны кытта көрсөрө хаалбыт. Ол кэннэ аны нэһилиэктэринэн барыахтаах. Оҕонньор бу курдук былаанынан 16 улууһу эт атаҕынан, бэйэтин үбүнэн кэрийэн, оҕону сатаан ааҕарга үөрэтэр ньымалары, сүбэлэри биэрэр эбит. Үчүгэй кинигэни аамай интириэһинэй оҕо бирама хараҕы уоттанан туран, орох кэпсээн ааҕарыгар хараҕыттан уу баһа-баһа истэр курдук кэпсээннэри остуоруйаны талан аахта ааҕан иһитинэриэххэ наада. Онтон чата маны мин хайда куруук ааҕыахпын эн бэйэҥ ааҕарга үөрэн диэн. Оттон мин тоҕону холобур ити мин ити күн дедет саатын хэбидиссэйэ бу тугунан пособиеннан кыыһын икки аҥаар сааһыгар аахтар үөрэппит. Бу кырачаан оҕолор тутан олорор сурук-бичик кинигэлэрэ уһуйаан бэлэмнэнии бөлөҕөр уонна алын кылаастарга сатаан ааҕалларыгар төһүү буолар кинигэ. Кинигэҕэ бэрт судургутук, сүһүөхтээн ааҕылар ньымалара бааллар. Өссө эбиитин электроннай кинигэлээҕэ сөхтөрөр. Бу кинигэни саҥа тахсыаҕыттан туттабын уже үһүс выпуһум. Бу кинигэ наһаа туһалаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу саҥа ааҕар оҕо сүһүөхтэринэн ааҕан саҕалыыр. Онон бу кинигэни мин уруоктарбар туттабын уонна төрөппүттэргэ эмиэ бу кинигэни ыланнар оҕолорун саҥа ааҕан эрэр оҕону эрчийэллэригэр мэлдьи туһалыыбын. Михаил Аввакумов курдук үлэтигэр бэриниилээх, кэнчээри ыччат сайдыытыгар күүс-көмө буолар сүһүөхтээх уонна сүһүөҕүнэн үөрэтэр кинигэлээх киһиттэн киһи эрэ киэн туттар. Мария Кобельянова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.